عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا Muhammad. Sebelum kita membaca kitab Hidayatus Salikin yang dikarang oleh Syekh Abdul Samad Palembani, sama-sama kita membaca Astaghfirullahaladzim dengan niat mudah-mudahan kita seberataan kita semua diampuni lawan Allah akan dosa-dosa kita yang terdahulu dan juga dosa kita yang terkemudian, dan juga dosa orang tua kita, dan juga dosa keluarga kita, dan juga dosa seluruh muslimin wal muslimat. Mudahan Allah Ta'ala ampuni seberataan. Yang kedua, kita membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Mudah-mudahan dengan berkah syahadat yang dibaca, mudahan kita seberataan selamat dunia juga selamat di akhirat, beserta keluarga, beserta orang tua kita, beserta jiran tetangga kita, dan seluruh muslimin wal muslimat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam ala bihi ma nawa wa fi salafina salih wa bihi sanadun ilayhi wa masyayikhina wa muallimina wa ustadina wa walidina wa ajdadina wa li jaddatina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa uzim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب عبد العابدين
أدهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. Syahdan, perhatian, ketahui olehmu bahwasanya taubat itu hukumnya wajib atas setiap orang yang mengerjakan maksiat dengan dalil Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dengan ijma' segala ulama. Seperti dalil di dalam Al-Quran, "Watubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun", yang artinya bertaubat oleh kamu sekalian kepada Allah Ta'ala, ia segala orang yang beriman, ia segala orang yang percaya dengan Allah. Mudah-mudahan dapat kamu akan kemenangan, mudah-mudahan kamu juaranya. Nah itulah ya. Nah jadi ini malam kita sedikit membaca kitab tentang masalah taubat. Itulah tentang masalah taubat, yang mana masalah taubat ini wajib kita kaji lah ya, caranya, pengamalannya, ketikanya. Nah itu wajib kita tahu harus. Nah jadi taubat ini hukumnya wajib bagi kita seberatan, wajib bagi kita seberatan. Kenapa jadi wajib? Karena kita ini pasti ada berisi dosa, ada kita nih berisi dosa, makanya hukumnya itu wajib. Makanya kita seberatan wajib bertobat. Nah itu bertobat kita ya, kalau bertobat daripada gawian-gawian, pekerjaan-pekerjaan yang bahari-bahari ya, kalau macam-macam ya kita bahari itu gawian dah. Kita kalau lagi dihitung-hitung lah, kan ada kawan yang kita nang kerjakan nang macam-macam nang salah-salah dah. Kita akui seandainya kesalahan kita nang bahari yang kita menjalani jalannya syaitan, jalannya nafsu itu salah, atau kita yakin itu salah. Jangan sampai kita benarkan itulah, jangan sampai kita yakin itu salah. Nah tandanya kita yakin, bebulik kita, baampih kita, jangan lagi menggawi itu yang Allah ya. InsyaAllah diampuni lawan Allah Ta'ala. Asal mau bujur-bujur baampih, asal mau bujur-bujur jangan lagi menggawi, jangan lagi mengerjakan. Kita ini orang nang Islam lah bian, kita orang nang beriman, kita orang Islam, orang nang beriman, nang mengumpati akan Rasulullah, wajib mengumpati juga perintahnya, wajib mengumpati suruhnya kita. Di antara suruhnya Rasulullah ya taubat, taubat suruhnya. Kita hendak bertaubat, insyaallah hendak selamat kitanya. Tapi kalau kita kada hendak bertaubat, berarti kita nang kada pun selamat lah biar. Nah itu bang. Tapi mudah-mudahan ya, kalau mudah-mudahan kita seberatan ini nah senang kita bertaubat deh. Ya taubat itu nyaman aja joy, jadi guru kadang ngalih kata aku ya aja kesalahan jelasin, kesalahan yang bahari itu salah, aku oh itu salah, sudah selesai. Nah sudah diakui, jangan lagi digawi, selesai ya sudah selesai. Nah hendak cara beramalnya dengan pakai lisan baca astagfirullah, hendak dengan amalan hati kita ingat lawan Allah, ampuni uluni Allah di dalam hati nih kayak itu ya kalau. Nah itu jadi kedua-duanya kita pakai juga kada apa-apa, kada jadi masalah. Kita nih hendak menang, kita nih hendak nyaman di akhirat ya Allah. Itu pengjalan satu-satunya hendak nyaman, di antaranya tuh taubat tuh. Yang pertama-tama itu kunci segala kunci ya taubat. Kada mungkin orang mendapatkan ilmu ma'rifat, kada mungkin orang kawa tawakal, kada mungkin orang kawa zuhud lawan dunia munnya kada taubat, kada mungkin. Nya taubatnya kunci awal, miftah, kunci awal, miftahu sa'adatil muridin. Taubat itu kuncinya. Jadi kalau seandainya taubat kada bisa, atau taubat inya jarang, atau taubat inya kakak itu aja, taubat inya mulut-mulut saja, mengolok-ngolok aja nya taubat kada mau jadi. Amal apa aja tawakalnya kada mau jadi, apalagi ma'rifat lawan Allah Ta'ala kada mungkin jadi. Nah itu bang lah, itu ya kuncinya bang taubat nih. Ya tobat itu mengatakan kesalahan. Nah diingatkan sudah, jangan lagi digawi. Nah itu taubat, itu bang tobat tak, itu taubat.
Ini kita masing-masing ya Allah biar. Mungkin banyak ulun sekolah. Mungkin banyak ulun sekolah. Ya kan dosa tuh mungkin banyak ulun. Insyaallah. Tapi insyaallah mudah-mudahan taufiknya selalu diberi lawan Allah. Hidayah juga selalu mudah-mudahan kada lagi menggawi kesalahan lah ya. Mudah-mudahan kita kadosa melihat kisah orang kadosa kita lihat kisah diri kita masing-masing saja yang mana dahulunya kita bisa menggawi atau yang mana dahulunya kita bisa menzalim orang tuh nah itu kita ingatkan baik-baik itu kesalahan tuh itu kesalahan itu hukum Allah Ta'ala amunnya kada bertobat dibalas hukum nang kakaya itu tuh. Jadi kita wajib mengatakan kisah-kisah nang kakaya itu supaya tebar kesan kita. Jadi peringatan kesan kita. Jangan dianggap main-main kesalahan kita nang bahari itu. Jangan. Maka bagusnya kalau orang mengingat itu, oh ini salah, insya Allah kada lagi menggawi. Insya Allah. Jangan dianggap santai, jangan dianggap enteng masalah nang kakaya itu. Di antaranya menzalim orang, di antaranya kena pulang membunguli orang, mendustai orang, itu di antaranya tuh apalagi sawat memukul, apalagi sawat membunuh orang. Itu tuh dosa ganal, hukumnya lain hukum kita, hukum Allah. Allah nang memadahkan itu dosa gonol, dosa besar. Ujar siapa? Ujar Allah, ujar Tuhan kita sebenarnya. Ya Tuhan kita. Jadi kalau seandainya kita paham, seandainya kita beriman lawan Tuhan kita, jangan digawi lagi. Jangan digawi lagi. Dan yakin akan seandainya pernah menggawi, jangan lagi digawi. Jangan lagi macam-macam. Jangan lagi di cita-cita hendak mengerjakan pula jangan lagi. Jangan lagi. Nah itu Bang. Itulah biar mudah-mudahan ya Allah, mudah-mudahan kita ini hendak baik, mudahan kita kawas selalunya dalam taubat, mudah-mudahan selalu dalam taubat. Ya paling kada amalan lah dulu kita berisi amalan membaca astaghfirullah paling kada setiap hari itu kita baca dengan niat mudah-mudahan kita baca astaghfirullah hatinya kita bertaubat kita lawan Allah. Itu barang seban hari sampai-sampai guru kita mengesah bahari Jalsidin paling kada tuh sehari itu 100 dibaca tuh astagfirullah 100 paling kada ada yang lebih bagus lagi Jalsidin 1000 dibaca itu sampai baapik benar tuh luar biasa orang bahagia kalau yang baca sehari 100 niatakan ya Allah, ulun ampih sudah, ulun kada lagi kayak bahari sudah kan. Yakin ya kalau bian. Yakin bujur. Seandainya ulun bahari bisa mendustai orang, bisa memacami orang kada lagi sudah ulun. Nah di waktu kita membaca astagfirullah itu insyaallah ada lagi insyaallah. Insyaallah. Habis dan syarat taubat yaitu 3 perkara. Syaratnya orang yang taubat nih ya Allah. Jadi ada syarat juga. Seandainya satu syarat aja kita tinggal kalau sah taubatnya ini tuh. Jadi kada bisa dikatakan taubat apabila syaratnya kada mencukupi. Jadi harus pas. Yang pertama bahwa meninggalkan maksiat itu syarat taubat. Jangan lagi bermaksiat. Jangan lagi melanggar aturan hukum Tuhan. Jangan lagi sudah mun hendak bujur-bujur ya sekalian. Jangan setumat kena balang kambing kena balang ini jangan kayak itu kada taubat ngarannya. Setumat ke hirang, setumat ke putih atau teh cacak tuh lah. Nah jangan kayak itu. Karena kayak itu taubat. Taubat tuh bujur-bujur ba ampih nggawin kada baik tah. Kan bujur-bujur ba ampih nggawin kada baik. Baik ingat kita lah ya, baik ingat. Allah tuh melihat lawan kita. Janak Allah tuh melihat mana lawan kita. Jangan dikira Allah Ta'ala tuh kada melihat. Kita nang kita kerjakan itu nah seberataan kan akan disidang kita nih berataan. Semua gawian kita tuh Allah kada pernah lupa lawan kita. Wallahu bighafilin amma ta'malun. Aku kada pernah lupa ya Allah Ta'ala. Tidak akan pernah lupa Allah Ta'ala. Bighafilin amma ta'malun. Dengan apa-apa nang kita gawe itu kada pernah lupa. Imbah itu sidin kada pernah lupa dan sidin selalu melihat. Innahu alimun bidzatis sudur. Allah Ta'ala selalu melihat lawan kita.
Jadi jangan dianggap Allah Ta'ala ini mengantuk, janganlah. Ada kawa. Makanya di sini dikisahkan orang yang bertobat itu orang yang beriman. Orang yang meninggalkan maksiat kawa itu orang beriman. Sebaliknya ujar guru, orang yang kada berimannya kada kawa bertobat. Sebaliknya ya, kalau orang yang melakukan maksiat ini imannya kadada mungkin atau imannya kurang mungkin, nah itu sayangnya ya kalau. Jadi kadarnya kita atau ketahuannya di situ kita maksiat banyak, oh berarti iman kita rendah, atau bisa jadi kadada iman nah di situ. Maka mun iman ini kadada ngalih kita hendak selamat kayak pamun iman kadada. Nah itu panglah kayak pamun iman kadada. Jangan ditunda-tunda lagi lah ya. Jangan ditunda-tunda lagi, sudah sadang dah. Kita ini sudah sanja parak hari sudah. Sanja sudah kita parak sudah. Dikisahkan lawan Nabi kita, Nabi kita mulai zamannya Nabi Adam sampai zamannya Nabi Isa, dan sekarang zamanku Nabi kita. Sekarang seandainya dicontohkan nang kayak waktu sembahyang bahwa ini sudah waktu asar Nabi kita kan, artinya sedikit mana sudah kita nih waktu, entah umur kita entah dunia gini nang habis kena. Jadi jangan menghadang-hadang oleh, jangan menunggu-nunggu, laksanakan namun itu baik kesan kita. Laksanakan surga ya Allah biar. Seandainya ini kita ini kada bisa jual dulu ma'rifat lawan Allah, kita umpamanya kada bisa bujur-bujur karenanya atau tanpa dibalas surga, tanpa ini, seandainya kada bisa kayak itu, barang kita mengharap pahala dahulu kada Bapak, barang kita mengharap mudahan kami ini kada disiksa, itu kada jadi masalah. Yang penting harapannya dulu akhirat dulu nih. Itu yang paling penting deh. Makanya di dalam kitab-kitab yang lain ya, salah satu alamat, salah satu tandanya orang nang alim akhirat inya itu kada akan menjual-jual ilmunya dan kada akan maulah megah ilmunya itu, dan inya pasti mengaji dengan ilmu masalah batin. Di antara masalah batin yaitu masalah yang kita kisah ini, yaitu tobat, nang masalah zuhud, nang masalah riyadhah, masalah khauf, masalah roja, itu beratan digawinya. Jadi bukan hanya sembahyang, bukan hanya puasa, bukan kemaslahatan umat, bukan hanya itu yang dikerjakan orang itu. Sama, jadi beratan itu dikerjakan, masalah hati pun dikerjakan juga. Jadi kadanya pada tinggal masalah hati ini, kadang kau ditinggal-tinggal masalah hati, kita kalau ditinggal kayak tobat masalah hati itu, kayak khauf kena masalah hati juga, tawakal masalah hati juga. Jadi berataan itu alamatnya orang nang ahli akhirat. Tapi kalau seandainya ia kajinya masalah sembahyang, ia kaji masalah puasa tanpa dikaji masalah hati, itu lain. Alim akhirat itu lain orang nang ahlinya di bidang akhirat itu lain. Orang akhirat itu mengaji keduanya. Jadi inya sudah beramal, amalnya itu inya jaga, itu orang akhirat. Itu orang akhirat dijaga amal supaya amalnya itu bisa diterima oleh Allah Ta'ala. Itu ya Allah. Semalam sudah terlewat kita masalah yang kayak itu ya Allah. Ya mudah-mudahan kita bisa menjalankan. Ya mudah-mudahan insyaallah bulan ini bisa menjalankanlah. Kita berdoa aja, biar kita berdoa. Mudahan Allah Ta'ala pilih nih kita ini jadi orang yang bisa menjalankan yang baik-baik. Mudah-mudahan nih. Mudah-mudahan kita berdoa aja ya Allah. Berdoa kita lawan Allah Ta'ala. Salah satu di antaranya dulu ya Allah, tandanya kebaikan itu masih ada di orang, masih ada di manusia. Orang itu selalu di dalam menuntut ilmu agama, itu tanda kebaikan yang ada di inya. Seandainya hatinya masih ada hendak pengen menuntut ilmu tuh masih baik tuh orang tuh di pandangan Allah, di pandangannya Rasulullah itu masih bagus ya Allah. Nah mudah-mudahan hati nang kakai itu masih selalu ada di kita berataan hendak aja menuntut ilmu agama, bukan karena paksaan, bukan karena ancaman, bukan karena macam-macam tuh. Karenanya kita hendak selamat aja menuntut ilmu nih ya kan Allah. Itu apa aja salah satu hadis Nabi yang dikisahkan di dalam kitab itu apa aja, an-nasu alimun wa muta'allimun wal baqi hamzun, ya Nabi kita.
Jadi manusia nang bujur-bujur manusia itu orang nang alim, lawan orang nang belajar. Wal baqi, sisanya selain orang alim, selain orang nang belajar itu lalat. Lalat sisanya jalan Nabi itu. Ada je kita aja Nabi. Jadi orang nang kada belajar, orang nang kada alim, lalat di pandangan Nabi. Dan aku nah jadi lalat, katanya nyaman jadi lalat. Nang dihorongin, nang kakait, nang basi-basihan, lalat, baguslah. Ini kita ini jadi lalat baiklah, ada baik, kan itulah bian, ada bagus. Nah itu, tinggal kita lagi nang berpikir, punya kita hendak bagus, kita belajar. Seandainya kita hendak lebih bagus, kita alim lagi. Tapi itu Bang, punya alim ini harus ada pengorbanan jiwa ya. Kalau jiwa dikorbankan, pikiran dikorbankan, waktu harus dikorbankan. Ya itu orang syariat, itu orang berusaha untuk alim. Udah mau Bang orang alim tuh berdiam, guring aja gawian, udah mau. Ini orang alim tuh baca kita paling gada. Tontongnya malam ini dipelajari, esok dibacanya, esok dimutolaakannya di rumah kayak itu orang hendak alim. Udah mau guring, udah mau. Atau duit nang dihitung malam kada mau. Orang alim tuh kitab nang dibaca, kitab batu pulang beristighfar inya. Bewas-was diri inya, mengingat akan dosa-dosa inya, banyak beramaliyah inya. Nah kayak itu orang hendak nyaman tuh. Maka pulang alimnya si orang ini, insyaallah pulang alim juga. Karena dunia akhirat, katanya nah akhirat aja Bang alim, dunianya dapat juga. Jadi jangan dikira orang kajian ilmu ini kada dapat dunia lah, kada, dapat juga dunia, dapat juga. Mun juga hendak, seandainya kada hendak dunia kan jadi masalah juga ya kalau lah, kada jadi masalah juga. Jadi jangan sampai tertipu wahai orang yang menuntut ilmu agama, bahwasanya agama ilmu itu ilmunya larang daripada harga dunia yang ada ini. Jadi jangan sampai tertipu kita lah, jangan sampai tertipu. Itu nang pertama meninggalkan maksiat, itu syarat nang pertama dalam taubat. Yang kedua, bahwa ia menyesal atas perbuatannya itu. Nah harus ada penyesalan. Jaka contoh, bahari aku ya bisa menampar orang tu ya. Jaka contoh, bahari aku bisa ya mendustai orang tu ya. Nah ini harus ada rasa penyesalan di situ. Jangan bangga. Bangga tu Abu Lahab nomor 2 tu. Bangga aku ya bakas menempeleng inya bahari ya. Itu Abu Lahab. Itu di sanaknya Abu Jahal kayak itu. Itu sifat Abu Jahal lah, ada sifatnya orang beriman gitu. Mudah-mudahan kada kayak itu kita ya, kalau mudahan kita menyesal bakas bahari-bahari itu. Nah, apakah kita ya kalau nah sandal kawan gak dicuntan kada tahu Bang ngaran sangkal lawan kawan deh. Diandaki papaci ga ya kalau atau bini kawan gak diragap-ragap umpamanya nih. Itu kada boleh juga tuh. Kada boleh juga. Menyesal kita nggawian nang kada-kada baik. Nya kita kau minta ampun kita lawan sidinnya. Nya kawa itu dosa lah, dosa ni hukumnya Allah, kan hukumnya kita, hukum Allah Ta'ala. Kada kau diubah, waninya mau ubah, siapa nang wani mau ubah ya? Haratnya pangun wani mau ubah hukum nih. Itu telah ya, itu nomor 2. Nah, adapun yang nomor 3 syaratnya bahwa ia mencita-cita atas bahwa tiada lagi kembali kepada maksiat itu selama-lamanya. Nah itu. Jadi jangan lagi menggawi nang bekas nang digawi semalam, jangan lagi. Jadi yang pertama tadi syaratnya meninggalkan maksiat. Jangan lagi memaksiat kita ya kalau ya. Itu syarat taubat. Yang kedua Bang, menyesal kita. Menyesal, jangan lagi menggawi. Nah, adapun yang nomor 3, seandainya kita sudah tergawi maksiat, kita cita-cita jangan lagi digawi selawasan. Nah itu.
Ini jika ada dosa itu antaranya dan antara Allah aja. Sebagai contoh dosa antara Allah kayak sembahyang. Terlabian antaranya antara Allah dah. Nah kayak contoh puasa bahari ini. Orang puasa inya kada sing puasaan entah kaji ilmu di manakah ya Allah. Tapi mudahan kita kada kayak itu ya Allah. Nah itu telah bian. Habis. Maka jika ada dosa itu antaranya dan antara manusia, seperti yang pernah dizalimnya itu harta orang, maka tambah olehmu syarat yang keempat. Nah itu tambah lagi syarat yang keempat, namunnya lawan manusia nih, yaitu hendaklah mengembalikan akan hak orang yang dizalimnya itu. Ini kisah harta lah, bisa mencuntan kah, bisa mengambil kah, nah itu dibulika kan orang dibulika kan. Seandainya orangnya kan ada bang, kena ada jawabannya di sini sudah ada insyaallah. Atau meminta halal akan dia, nah itu paling nyaman minta halal dia lah, ada rugi yang mencuntan nih. Ya, tapi bagus diganti ya jiwa ya kalau tanda kita hendak wujud-wujud berampih nih. Maka jika tiada ada yang mempunyai harta itu seperti orangnya gaib atau kadada diketahui akan tempatnya atau mati ya, maka hendaklah engkau kembalikan kepada warisnya. Itulah ya. Maka jika tiada warisnya, maka jika dapat engkau sedekahkan kepada fuqara, kepada orang-orang fakir. Punya waris kadada. Seandainya si denda meninggal, si warisnya juga kadada, atau tempat-tempatnya kita kada tahu, wadah badiamnya si waris tu kita kada tahu, nah julung hak ke fakir kada apa-apa lah, bariakan ke fakir kada jadi masalah. Maka perbuatlah olehmu akan yang demikian itu ujar Sidin. Jadi syaratnya 4, amun lawan makhluk nih. Amun kadada lawan makhluk 3 aja syaratnya. Tapi amun lawan makhluk 4 syaratnya. Nah itulah bian. Mudah-mudahan kau menjalankan bian. Masalahnya tobat ini tuh pintu awalnya orang hendak suluk, pintu awalnya orang hendak dekat lawan Allah, lawan Rasulullah. Itu pintu awal. Jadi munnya seandainya pintu awalnya sudah kita kada kau masuk, kayak apa hendak masuk ke dalam rumah nang itu, hendak masuk ke hadratullah, hendak masuk ke hadratul Rasul kayak apa. Nah itu japanglah pintu awalnya ini, pintu awal. Sampai-sampai dikisahkan oleh Imam As-Sayyuti Jadsidin, kenapa masih hanya kada dapat lawan Nabi? Oh mungkin dikarenakan taubatnya, kalau kada bujur Jadsidin. Mungkin taubatnya nang ada bujur. Padahal amaliyahnya sudah mengesahkan tentang masalah Rasulullah. Amaliyahnya itu mengesahkan tentang bermimpi lawan Rasulullah, tapi belum lagi termimpi. Kenapa? Nah itu kemungkinan taubat kalau masih belum bujur. Taubatnya mungkin kalau masih belum bujur. Mudah-mudahan ya kita bersungguh-sungguh kita bersungguh-sungguh hendak bujur-bujur dalam istilah bertaubat nih, bujur kita bertaubat, tegaskan diri kita ya kalau lah kan, tegaskan diri kita ini hendak selamat masalahnya kayak itu. Jika kita kada kon selamat silahkan, kada bertaubatan kada apa-apa, anak masuk neraka nih kada apa-apa silahkan, kada sebab taubatan kada jadi masalah. Cuman hawas ya Allah taala kita mati. Hawas mati ya Allah taala. Hawas ya Allah. Tapi mudah-mudahan kada kita ngitulah, dan juga mudahan yang lain kada juga, mudah-mudahan selalu aja dalam keadaan hendak bujur-bujur bertaubat nih. Bujur-bujur bertaubat selalu, mudah-mudahan ya Allah, mudah-mudahan. Ini taufik hidayah jua pang lah, taufik hidayah jua. Nah itu pang. Habis. Maka jika tiada kuasa engkau akan yang demikian itu, ketiadaan bagimu harta kadada nih, bekas bahari mencuntan 60 orang, lalunya bertobat hendak memulihkan nangnya cuntan bahari, tapi hartanya kadada.
karena engkau itu miskin atau fakir, maka hendaklah engkau membanyakkan berbuat ibadah dan berbuat kebaikan dan taubat kembali kepada Allah Ta'ala, serta engkau doakan atau engkau mohonkan kepada Allah Ta'ala bahwa ia nantinya, bahwa ia menghalalkan yang demikian itu nanti pada hari kiamat. Itulah biar dihalalkan ya Allah. Nah itu Bang, mudah-mudahan lah biar dan kita nih ingat makanya itu nah ini seberatan makhluk Bang nih, seberatan makhluk manusia tuh seberataannya pasti mati Bang. Setelah mati inya di padang mahsyar, setelah di padang mahsyar inya kena itu tuh dihitung orang kan apa amal perbuatan nang bahari nang bisa mencelakakan orang nang menzalim orang dibalasakan Allah Ta'ala gitu Bang. Dah kisahnya tinggal kita aja lagi percaya kadakah. Nah itu aja Bang lah biar itu aja. Kuat percaya kita, kuat juga iman kita. Tapi mun kurang percaya kita, kurang iman kita di situ. Makanya iman itu sesuai lawan amal, sesuai lawan amal ya. Kalau pun amalnya banyak, banyak juga imannya. Amalnya kurang, kurang juga iman. Nah, itulah. Itu Bang. Mudah-mudahan kita kuat-kuat iman, kuat juga amal, kuat juga amal. Mudah-mudahan percaya hafir lawan Rasulullah. Percaya kita lawan Imam Ghazali, percaya kita insyaallah. Tandanya percaya kita laksanakan perintah-perintahnya. Ampihan dah sudah kita menggawin nang kada-kada ya kalau ampihan dah. Asar sudah waktunya pun, asar sudah waktunya. Asar sudah waktunya. Itu Bang, negeri akhirat itu negeri apa ya, negeri dambaannya orang-orang yang soleh, negeri dambaannya orang-orang yang sufi, itu negeri akhirat, itu negeri akhirat. Nah, adapun dunia, ahli dunianya dambaannya dunia, tapi celaka gananya di akhirat, celakanya di akhirat. Mudahan kada kita gitu orangnya lah, mudahan kada kita. Dan jika ada dosa antaramu dan antara manusia itu membunuh akan orang atau melukai akan orang, maka hendaklah engkau serahkan dirimu itu kepada ahli waris mereka itu. Nah itu, ya ini bintat diserahkan Bang. Bahari bisa memukul orang, bahari bisa membunuh orang. Kita berserah diri lawan ahli warisnya, terserah pian enggak. Hendak pian goreng ya kalau tandanya kita hendak bertobat itu Bang nang dikisahkan oleh Al Imam Al Ghazali rahimahullahu taala. Itu pendapat sini, itu pendapat sini, itu pendapat sini. Tapi ada Bang, ada pendapat nang paling ada Jepang juga, cuman itu nang paling bagus tuh pendapatnya. Dan kita kada pernah membunuh orang, mudah-mudahan memukul orang seandainya pernah, mudah-mudahan berambil kita. Ya Rasulullah, ya Habibullah. Atau lah ya. Intinya seandainya kada mampu juga ada lagi. Atau engkau minta halal kepadanya. Itu berelaan lah ya bahasa kita tuh kayak itu. Ja orangnya ulun kada rela aja, mungkin kada ulun tawak aja, mungkin kada ulun pukul juga. Silakan pukul tuh ada apa-apa, yang penting pian rela. Nah itu. Yang penting halal tekan kayak itu. Mudah-mudahan mudah-mudahan. Maka itu caranya halal jar gitu. Maka jika tiada kuasa engkau akan yang demikian itu seperti ketiadaan warisnya, maka hendaklah engkau taubat kepada Allah Ta'ala. Nah, jikalau ahli warisnya kada ada, ya kalau lah mbah itu pulang kada kuasa yang demikian itu, kada kuasa di sini maksudnya itulah kada dapat orangnya atau maksudnya, atau awak kita ini sudah ripuh kah, sudah tuha kah, sudah sakit-sakitan kan, nah kayak itu. Kalau kada kuasa tuh kayak itu ya kalau. Namun kada kuasa apa tadi ya? Jadi kita mintakan kepada Allah Ta'ala bahwa ia nang menghalalkan akan yang demikian itu nantinya pada hari kiamat. Nah itulah ya.
pada hari kiamatnya. Intinya seberatan kisah inilah biar semua kisah yang dikisahkan tadi amal gawian kita seberataan itu diingat lawan Allah Ta'ala, yang baik atau yang buruk sama. Nah adapun yang dikisah tadi amalan yang buruk yang Allah Ta'ala ingat. Amun kita bahalal lawan yang kita buruk akan lawan yang kita zalim itu insyaallah kada lagi dicatat, kada lagi insyaallah dibalasakan di sana. Kenapa? Allah melihat, Allah tuh ingat lawan itu. Nah itu masalahnya. Jadi kalau kita sudah berhalal, sudah beraman, insyaallah ada lagi dia balas di hari kiamat. Maka sakit di hari kiamatnya sidangnya sakit benar, sakit benar. Apa ya? Ya ayuhan nas innaha kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Wahai segala manusia, itu akan ada sidang kira nang bersangatan sidang, semuanya di sidang. Kadahan pamulaqih itu di hadapan Allah Ta'ala, sidangannya luar biasa tuh Pang. Ada pernah didapat di dunia itu sidang nang kakak itu ngerinya, sidang nang kayak itu kerasnya kada pernah terdapat di dunia. Itu di hadapan Allah Ta'ala sidangnya. Masing-masing kita disidang, kita manusia disidang orang, hidup jadi manusia itu disidang orang. Sampai-sampai dikisahkan dalam kitab ya Sayyidina Umar, Sayyidina Umar beruntungnya orang yang jadi lalat jasidin. Jakanya aku bahari dijadikan lalat saku nyaman jasidin han Sayyidina Umar atau sampai-sampai Sayyidina Abu Bakar Siddiq apa ya beruntungnya jadi bulunya kambing tuh ya. Bulu kambing itunya sudah mati kada lagi dihisap jangan. Mun kita ini dihisap orang, mun kita ini dihitung orang amal gawian kita seberatan. Jangan dianggap remeh. Amal gawian itu jangan dianggap remeh. Kita menggawi kesalahan meremehkan itu hawas kita. Diingatkan masalahnya ini syariatnya Rasulullah. Jangan dianggap remeh. Syariatnya Rasulullah seakan-akan kita menghinakan Rasulullah. Orang yang menghina Rasulullah dihinakan jualan Allah Ta'ala gitu. Makanya hati-hati kita berniat macam-macam tuh. Seandainya gawian itu kesalahan yang kita kerjakan, itu yakinakan ini kesalahan kita. Ini kita nang bungol, kita nang ada pintar. Nah, itu yakinakan. Jangan diubah-ubah hukum Allah Ta'ala. Jangan diubah-ubah. Nang menyampaikan ini Rasulullah. Lain Abu Jahal bang. Lain Abu Jahal. Nah itu Bang, kita mudah-mudahan paham di situ ya. Kalau biar tegawi kita dosa, padahal kan gini dosa, nah gini dosa, padahal kan gitu gini dosa. Nah mudah-mudahan berkat kayak itu kita bampih kananya, mudah-mudahan ya Allah nih. Ya Allah Ta'ala tulah insya Allah di dalam Quran kan sudah ada dikisahkan. Ya Allah Ta'ala walau ikam 1000 dosa, walau gunung kayak gunung Uhud dosa ikam, atau sehibaknya alam semesta ini dosa ikam berataan, itu akan diampuni oleh Allah Ta'ala jikalau ikam datang lan aku ya Allah Ta'ala. Apa aja? Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Wahai hamba-hambaku ya Allah Ta'ala, katakan olehmu ya Muhammad, segala hamba-hambaku itu berataan yang inya sudah melampaui batas saking luar biasa dosa yang digawinya dah. La taqnatu min rahmatillah, jangan putus asa hendak minta ampun lawan aku. Apa aja? Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a, bahwasanya taukid tuh ditaukid tuh artinya menguatkan benar bahwasanya nginina jaka bahasa kita tuh kayak itu Allah nginina maampuni dosa seberataan diampuni asal begitu datang ke Allah Ta'ala, asal wujud datang ke Allah Ta'ala, kada datang ke makhluk ya Allah. Kada hendak menampayakan kita hendak berampih kada ya kalau kita datangnya ke Allah Ta'ala. Jika kita hendak bujur-bujur sudah kelakuan, jika kita kada hendak lagi menggawi maksiat, kita bujur-bujur niatakan kesan Allah, bujur-bujur kita niatakan Nah itu ya Pak ya Allah biar itu aja. Mudah-mudahan kita selamat berataan, mudah-mudahan nang baharinya kita maksiat, mudahan diampuni lawan Allah. Nah mudah-mudahan meminta kita biar berataan, meminta kita jangan takutan meminta lawan Allah Ta'ala.
terserah aja ya Allah bian. Yang penting kita sudah kita akui itu kesalahan Mang Bahari memang kesalahan kita, mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu. Mudah-mudahan ya Allah bian. Nah, jadi sampai sini aja lah bian. Mudah-mudahan berkah pengarang kitab dan juga berkahnya salafun saleh dan juga berkahnya Rasulullah. Mudah-mudahan selalu kita diampunkan segala dosa dengan Allah. Selalu diampunkan dosa lawan Allah Ta'ala dan juga dosa keluarga kita dan dosa jiran tetangga kita dan dosa seluruh muslimin wal muslimat. Mudahan Allah rahmati kita berataan, mudah-mudahan Allah sayangi kita seberataan, dan mudah-mudahan dikabulkan hajat kita dunia, lebih-lebih hajat kita nantinya di akhirat dan berataan. Mudahan husnul khatimah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.